Hey guys, and welcome to a new video. My name is Wildmast and I usually use a sniper, but since I'm playing at the Airsoft Training Center CQB field, I will be using my Glock and some guns my friends borrowed me. Enjoy! Iemand pieken, linkerkant? Ja, hier, rechts ook. Ah. Hit! Op mijn GoPro. Ja. So as you could hear, a BB hit me straight in the GoPro. Let's take a look at that in slow motion. Ik vind dat jij het mooiste airsoft wapen van de dag hebt. Mag ik het zien? Hoe duur was die? 400 of 500 zoiets? Heb je al kills ermee? Ja. 30 of 40 zoiets, denk ik? Gisteren ben ik het geld kwijtgeraakt. Oh. Ik heb hem als hij piekt. Daar zit er een. Zag je de Bibi? Hij komt. Heb hem. Sorry. Dacht het niet, maat. Ga maar. Oh ja, ben je het? Hij komt, Chris. Pas op, Jos. Oh, sorry. Since I'm not used to this gun, my fingers slipped and turned it on full auto. This is a CQB field where full auto is not allowed, and that's why I apologize to that guy. Komt hij links? Here I am about to make the biggest rookie mistake of my life. Never forget to put your gun back from safe to firing mode. It was at this moment that he knew. He fucked up. Ah, kut! Kut, nee! Ja, oké, hit, ik ben hit. Hij stond op safe, kut. Heb ik ook man, heb je zijn drumwerk? Ja. Blackpack's clear! Kun je hier pieken om de hoek naar die kant. 3, 2, 1. Ik weet niet waar, er zit er een buiten hè? Ik heb een idee. Je kunt dit niet. Doe. Doe. Zo doe dat pijn. Doe. Ready? Ja, ja. 3, 2, 1. Let's go! Zit er voor me! Recht voor je! Ja, dit is er. Links. I usually don't play indoor airsoft, since I really like the sniper gameplay, but this was nice for a change. CQB is way faster than my usual gameplay, which I will upload some of in the future.
Goeie call. Goeie piek. Hit! Rip GoPro. Ja. Sometimes luck isn't on your side. I got hit twice on my GoPro in one day. Luckily I used polycarbonate glass to protect it. Hit! Dat is 1. Zit er nog één? Of hij is niet gered? Wacht maar. Push er vanzelf. Medic of niet zitten? Nee, gewoon in span. Kun je daar gaan kijken? Ja? Ja. Nee. Ons team. Jo. Oh, ons team, joh. Wil je gaan? Ja. Ga maar. Oh. Hit. Hey, Mat gaat er de deur af. Dan moet hij ze leren pakken, kom. Ja, een leren raak ziet en dan pak hem. Let op. Let op, doe het mooi. Koffer mij links, ja? I really hope you like this gameplay of me. Since this is my first video, I'd appreciate any feedback you guys have for me down in the comments. I'm looking forward to making more videos, and as I said, my focus will mainly be on sniping videos. If you want to stay up to date with my videos, you can subscribe to my channel. I am Wildmast, and I thank you for watching.